अहानबद मरोइब पाउ MLA KH Ibomcha amasung MLA Y Khemchanna Manipur da anouba lengakama semnabagi party ki president A Sardaga Thambal Sanglenda unaduna khanakre BJP na thokli bairang asi karam na loishingani haibarom da mai onsinbagi mahutta election yamna pamlagadi assembly dissolve tawraga fresh election thengnasi haina MPCC ki president Kaisa Mega Chandrana haikre Churachandpurdagi lanjanaraklaba singna lengakta thamkiba wafam numit mangani gi manungda thabakta onthoktrabadi mathangi numitagi khongjang sangsilagani hairi amadi International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi thoram Manipur da su pangthoknakre Kurumzari, ISTV gi numidangi Manipuri pau mit yang tabriba singbu taramna ukchari pau sandungna pizari State asida center na mahusagi phibam da hanjil handuna anau balengak ama semnaba kanna hotnari haina BJP Manipur Pradesh ki spokesperson su oiriba MLA KH Ibomchan phongdokre wafam singasi MLA Y Khemchan yauna Manipur da anau balengak ama semnabagi party ki president A Sardaga Thambal Sanglenda unaruraga thorakpa amada paumi singda phongdokhibane mak namakha taraduna BJP ki MLA singi marakta wakhalol manadaba amadi machoi taba laiti haina party ki president center gi luchingba singda khangalure masigi makha tarak poina anau balenga kama semba yabagi oithokpa kari leibagi haibagi matangda party ki president ga wari sanare Amaromda paumi singna hangba wahangi paukhumda Home Minister Amit Shahna nakal ani gi marakta yanadaba lairiba asi loidriba fauba anau balenga ama sembagi wafam leiroi haina phongdokhiba adugi matangdadi mahaki oiba wakhalol piningai leite haiki Adubu MLA singna popular government ama semnaba kanna hotnari center na su BJP gi oiba lenga kama athobada semba haibasi makhoi gi apambane Hauzik Manipur gi oiriba phibam asi yamna luba phibam amada leibana wangang balui Handaki matang asida chumba khongthang amada chalahugduna lenga kama semnaba hotna hoba chumgane masida lamda masida CSO sing scholar sing nasu mateng pangbiu haiki Honari mayamnasu handak seriously local thobak singsi ubiramgani hojiksu wari watai saba CSO this that mayamama local isi seriously conducive atmosphere ma create tongnabugi thobak sing local isi complete normalcy la halaga government la semnabugi amkan honari Manipur gi CSO sing Manipur gi praja sing akhang nahi punamangnasu Central government and local labor see young kanda PBA cooperation PBA daka legada in the kanjay siga luina na projiksi amna crucial loiba handaki masang the right step am lauduna solution namo por hobuyaba adu mata jani adu kai step tuna soi ragadi am khudung thingai wo su leiba aduna pura manusu support of you have simtang apil tawse President Unabadu da saruk yakiba MLA Y Khemchanna PR lenga kasina hauzik yanadana leriba nakalani gi marakta ingtappa puraknaba kana hotnari nongmai kapsilakpa natraga pamdaba thodok ama tholakpada PR lengak na thokan bani haibadi langane madu lamhen tu henba kharagi thabakni jing amadi tamgi mafam singda manaba miting amada PR lenga kasina thabak tawrakani haibagi thajaba lei haiki kana umul lamhen bamna nongmai kapsilakpa haisi Hekta phaba yaba kudakta phaba yaba atmosphere su leitaba dum mayam ubiramni adwai duda asagi madu PR sarkar na thon bani haibadi ai makki wena de haining de but asagi kare ni nakalani mak ta samanana tawam tu haibadu ai adu yajaningi loina na handa suma kangpupida ena fari dungai aidi nakalani makedum balance में ये इंगा तबलीबराई ना सुनखाली BJP na thokli bairang asi karam na loishingani haibagi wakal changbagi mahuta election yamna pamlagadi assembly dissolve tawraga nauna mikhal thengnarasi haina MPCC ki president Kaisa Mega Chandrana phongdokre wafam asi Congress bhavan da pangthokpa paugi mifam amada haikibani makna makhatana ngarang thambal sanglenda BJP gi hanagi CM amadi ex minister amana haikiba wafam Congress na angakpa phawi Congress ti Indian Constitution bai kai khumnaba party amane BJP na Indian Constitution thugaibani
National Emergency lising amaga chamapal humbudara mangada Congress na lautokhiba adudi BJP RSS na laibak asigi state kayada irang sagatuna laibak kainaba silakpa adudagi National Emergency lautokhibane BJP gi oida padaba kaya asidagi miyam wakhal tanaba All India Congress Committee na Sangvidhan Bachao haiba campaign India gi mafam satruk romda sangsilakpa asida BJP akiba haurakle Lisingani kuntareta pangthokadaba State Assembly election da BJP gi MLA nifurom kagani haina lauduna leire thokliba irang asi karamna loishingani haiba romda mai onsinbagi mahuta election yamna pamlabadi State Assembly dissolve tawraga fresh election pangthoksi haina makhata ke majority command tawiba MLA mayam asina hojiki khanadadana mathangi 2027 election lakudi wena khanabasidi ngakdaba ngamte hoji honorable former chief minister ngangi wa phamse masi mathangi 2027 ne dusi karigino saiyani yana lenga nakku ngamdraba mi kaya sigrage yum kaya mangrage lenga nakku ngamdraga mathangi election da absolute majority 40 MLA BJP ka de gana hawale rabdi hoji assembly dissolve tawasi अकोई MLA वही बतोगे वही MLA वही बतो लेवा की तमक खल कांदा डिजोन तो बिरो अदुगो फ्रेश इलेक्शन तौसे BJP की लेगा ना सुन गंद्रबा प्रेसिडेंट रुलसी मतुम द सुबोसी अहोम बकरी तो कूद्रबा there is no free movement IGPs are still suffering in the relief camp अलगी होजी प्रजा सिंह मैम वारी ब मैम कई बुतो नमी Churachandpurdagi lanjelakuna tongan ba relief camp singda lariba IDP singi oiba demand taruk yauba memorandum ama Churachandpur Maite United Committee na Manipur gi Governor Chief Secretary da anirak pisin kraba matung ngase mokhana pisinduna numit mangani gi matam thakibaga loina tarukni suba numitagi khongjang sangsilagani hairi ngasi ahumlak suba oina Manipur gi Governor amadi Chief Secretary da point taruk yauba memorandum pisiluraba matung Manipur Press Club da Churachandpur Maite United Committee na pangthokpa paugi mifamda committee gi co-convener naba ningthaujamna haukiba chahi lisingani kulhumdoigi megitang ahumdagi thoklakhiba kuke singna landarakpadagi Churachandpurdagi lanjelaktuna tongan ba mafam singda hangba relief camp niputarukta leriba IDP sing asina thengnariba khudongchadaba sing asi marilenaba singda khanganduna thabak oina paikhat pinaba Churachandpurda leiba Maitei organization manga punsilaga semba Churachandpur Maitei United Committee na haukiba lisingani kunmanga gi March ki tang 12 Manipur gi Governor amadi Chief Secretary da point taruk yauba maru oina IDP mahiroi singi oiba akhanaba education package pibinaba Churachandpur gi IDP singi resettlement tawbinaba document sing issue tawbinaba temporary oina laifam sinbiu haiba yauna demand sing asi tanduna memorandum pisinki adubu kari amata thabakta onthoraktabadagi amukhana lisingani kunmanga gi April 18 da amukasu pisinki madudasu thabak oina pangthok piraktabadagi ngasi amukhana ningsingduna memorandum pisinduna numit mangani matam thajakhibani hairiba matam asida dimanasi order thoktuna thabak oina paikhalak tabatarabadi mathangi numit tarukni subadagi democratic oiba khongjang sangsilagani hairi government side gi karigumba order thabak oina pangthok taraba natraga order tholak tabu oiba taragadi tarukni subadagi manipurda leiriba अखोई चुचानपुर की मी सिंगे रिलीफ कैम्प निफुग तरुक तलई रिलीफ कैम्प निफुगी तरुक की IDP सिंगना यामना अकनबा यामना डेमोक्रेटिक ओइबा मोंगदा एजिटेशन अमा पांथोक जगनी हाइना अखोई लेबाक मियाम अमदी होजिक पाइबिरब गवर्नमेंट सिदा अखोइना थमजरी अमदी मसिगी एजिटेशन सिदा मणिपुर सिदा खुंदारिबा यलुंगमी पुनमपु IDP सिंगजिना चंथलप खोंजंग सिदा सपोर्ट तोबी हाइदना चुचानपुर मैते यूथ कमिटी की माइगेदगी कोकननो अमुका ना हाइजरी International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ki thoram Department of Social Welfare na sinduna konung mamangda laiba Manipur State Film Development Society da pangthokre the evidence is clear invest in prevention haiba thimda pangthokkiba thoram aduda Secretary Education S Naurem Pravin chahi asigi piriba thim prevention haiba ase yamna mathautai prevention da maru oiba thodang logadaba ase Education Department amadi Youth Affairs and Sports Department na lawfam thoi अखोइदा पोगलकपदा तौब ngambagi matik mayai loina suna yauraga poglakpa ngaktani adubu tauba ngambagi matik mayai fudokpa ngamdaba asina asoiba aran malambida chatkinabagi maram oihali punsida kudong
थिहनगदबा कया मायोकनगनी मसीगी मनुंग द निसा असिसु अमने मसी अखोइना नाथैरमलगा मांग द चटपा ngamnab honafam to I haike Sigi kano sida stage da phamaga ngangi ba mau aigi khonpho wahi si yu khangde drug tablet masa mixaru da aigi kano du mangi du ne hongi du ne that means aigi true self to oidre adro true self sida oihanda ba sida athing ba pirgo ko to di oloi we should avoid Zim sanari banaha singda methamphetamine sulfate injection drug makalama gym trainer singna sizinahalambagi wathok Telangana da thengnakhiba si aikoisu Jackson Thorang lokhatpa matam oire haina CID security gi SP Victoria Yengkhomninga se Kurai Tinchit lambi da laiba Nirvana Foundation Training and Research Center da pangthokiba International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi thoramda phongdokre Nirvana Foundation sinba thoram asida CGM Imphal East Sadananda Sorokhaibam Nirvana Foundation ke Secretary Sovana Sorokhaibam amadi Executive Yumnam Tombana Chingba Sarukya ke thoram aduda Sovana Sorokhaibam na drug trafficking toriba miyoi kharadi yum phazaba sakhiba yai makhoina manghalibadi khunai asibuni miyoi khara khaki khallaga khunai ama mirol ama manghanba thabak se mapung fana muthatnaba hotnamina se haiki Victoria Yengkhomna makha takibada Jim sanarabadi nahasing masa faragane mayai ka bachinjak sararoi haina mayamna launarabasu khangna bu oirabasu khangdana bu oirabasu drug yonfam oina onthorakpagi chatnabi laklibasi Jim gi iho fazana leiba lamdam asidasu Jackson Thorang lokal pachungane drug fangfam amadi sizinarakpa si lappa nakpa thazadaba leitre maikai khudingmak section daba yadre haike society asi drug abuse ki free hoega chanlega mahlumega koi samaj mein similas Narcotics and Affairs of Border NAB na Manipurna Narcotics Control Bureau Imphal ga khutsam naraga International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking cycle rally chatkre Changangai Uchekon Airport Road laiba Narcotics Control Bureau Imphal gi Journal Office tage IG Intelligence Ningsen Urngamna lamthaduna First MR Gate manak laiba Narcotics Control Bureau Imphal da lamthungfam oike NAB NCB Imphal gi personnel sing amadi Harvard School Changangai gi mairoi singna sarukyaduna pangthokiba cycle rally lamthabagi thoram aduda SP NAB W Basu SP NCB Imphal Aram Ant OC NAB S Ibomchana Singbana sarukya ke IG Intelligence Ningsen Urngamna India the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking thoram asigi mangoinana Drug Free India haiduna chayol ani chupna India pumbada awareness campaign kaya chatharaktuna lakle Manipur asi drug na yamna sokalaba lamdam ama oiriba si kokhanaba aikoi puna hotna minaduna Drug Free Manipur ohlasi haike ngasi asigumba phaba numit sigi tanja lauraga public pusha appeal tawning rie ekoi society si su drug na yam shokrabani society si su ekoi awareness chatharaga asamaina phaba society semgat ningai drug free India haibsida drug free Manipur shu oiningai tawse haibse appeal tawjari SP NAB W Basuna lising amaga chamapal marfu taret ke December tareta UN gi General Assembly na decision lauraga lising amaga chamapal marfu Nepal gi June gi kuntaruk tage malem dagi drug free oihanaba International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi thoram pangthoktuna lakli Manipur da su chahi ama chupna NAB NCB pulaga awareness program kya chathaduna lakli haike cycle rally ji through the akoina samasi da akoina appeal toning asi akoi myam pulamak drug tai lapthoksi yes to life haiji no to drug haiji aro hoi Manipur ji drug free Manipur oinaba honaminasi All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj Nupi Samaj Lingkhat ki bachahi yangkai farak pagi thoram Iroi Semba Community Hall da pangthokre thoram adu da laikidraba ima singi mafamda hekalekatam ke
नुपी समाज के प्रेसिडेंट थोकचोम रमनी लेमना नुपी समाजसु मियामगिदमक लेप्तुना निसा के मायोक्ता लेदुना लाखली निसा के चैथेंग लक्ता अमुक लानमीदा शक्ति पीबा अफस्पा थमलक्तुना लमदम असिक नहा फादुना हाटक्रे चमजरबी नुपी कयाबसु लानमीना फोंगना नुपी ओइबिगी कायखुमनबा कयासु मंगहनबिखे लमदम असिदा थोकलिबा वाथोक लानथोक मयाम असि मिटोपना लाखलगा वारोइसिन पुबिरकदबा नते मसिदी अखोई अमत ओइना पुनसिंदुना थेंगनगदबनि हाइके Bayam puna magyan tabiro leader ni ai ni hai ba chu topiro akhang hai puna mag khana lagata Manipur mang hi dau re lo chan hi dro aduna hi kana mo hona si Manipur kala si lamdam ma si la lai ba isa ai su mai ra pai bi puna ba lai ba puna ba isa ai su na ba si khanda mina ra ga Manipur kai daru ga kan hi na ta da biro si le ba इनिंग थाउ मालिया फम पालचागी आहान बनिंग सिंह थोराम पांगथोक्रे कांगलाइपा कैलेंडर बोर्ड ना सिंधुना मालिया फम पालचा कुमसिंग लिसिंग अहुंगा चमरी कुलहुमदोई सुबगे मणिपुर प्रेस क्लब ते पांगथोक के बथोरम अदुदा कांगलाइपा कैलेंडर बोर्ड की सेक्रेटरी जनरल सोराइसम संजितना मालिया फम पालचा असि तुंगी मिरोलगी वातपादबा पुकै लनगै कया थंबिरंबा इनिंग थाउनी मार्क न मालेम के ओइना चटनबे सिंह अमत ओइना चाही अमदी चैचत लेदिबा असिगुम लमदम असिगिसु इनिंग थाउ असिना चाही अमदी चैचत कुमसिंग पुथोक पिरमे हौजे कैखोई के ओइबा चैचत कुमसिंग असि लिसिंग अहुंगा चमरी कुलहुमदोई सुरे मालेम गेतै द सिजनरी कुमसिंग दगे अखोई की कुमसिंग असिना यामना हेना हानक्रे असिगुम्बा अखोई की पुकै लनगै सिंग असि हौजे के मिरोल अमदी तुंगी मिरोलदा खंगहनबा पांदमदा थौरमसी पांगथोकपनि हाइके मतम अदुगी इनिंग थौ अदुबु अखोइना महाकी मफमदा काय खुमनबा उत्पगा लोइनना मालेंगी द चटनरिबा अखोइगी शो तारिसिंग असे अखोइगिसु हाइरिबा इनिंग थौ असिना पुथोकपिरमी अखोइगिसु लेजरमी हाइबसी अखोइगी मिरोलसिंग असिदा अमदि तुंगदा लाकदौरिबा मिरोलसिंग असिदा खंजहौननबा मसि मियाम बै यौहनबा होनजबनि Kadana Sindhu International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Lising ani kun mga gitawram garida laiba Human Resource Development Academy HRD da pangtokre ngasi gitawram atuda kadagi Vice President Ningthauzam Dorena Manipur da laiba Law Enforcement Agencies sing asina Narcotics Drug and Psychotropic Act 1985 asi maming tagi oina laibagum sabchaba mathau tawdabana ngasi fawbada Manipur da drug konana faba mioi amata matam chana conviction piba thengnadri masina Manipurda drug lalonba amadi sizinabagi chang wangkhalakpane masidagi kalhaunaba mari leinaba department sing leibaki mapi mapa amadi miyam puna pukchel sengna drug ki mayokta thabak tawminaba matam oire haike drug ki yam asauba problem au koi object si mayok narga koi leibane aduna markanda masidagi kalhaunaba gidamakta praja section khudimak ade government ge mari leinaba department sing political leaders sing अखोई जाइतों खमदोंग बसिंग लाइबा पुमनमंगना थमोई सेंगना अखोई थबक तौमिनबा द थौदांग लौमिनबगी तंगाई फदबदु लई हाइबा वफमसे थमजरी Kanglai People Against Narcotics and Psychotropic Substance Kanglai Park Kanglai Pana Samadi Federal Students Organization Kanglai Park Phesok Nasu People's Progressive Alliance Manipurgi Matinga Loinana International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ki Thoram Lamyan Basanglenda Pangtokre Thoram Maduda Kanglai Panas ki President Ibem Pisak Laimana Mayai ka Bachunja ki Mayukta ngasi fawbada Phesok amadi Kanglai Panas na achoba thodang lauduna lakli ngasi agulakli banaha sing asi nisagi ipak taluptuna yamna kudong tiningai oiba fibam amada leire ngasi nupi oibi singna su drug ta amadi jarda talap chabugi chang wangkhalakli ba asisu afabanate mama oirakadori bani haibasi khangna wakal tabiu haiki ट्राइबल नुपीसी मैतै नुपीसिंग ड्रग सिजनबदगी मे हाइकबसनि जागतगी मोइ पुनसिसे अवाबा कया थंगी मसे मरुइना नुपीसिंगसे तलब क्वा जर्दा सिना जिंगो मयाम सिनबसे सिनगबिनो हाइनिंगी लेबाग मयाम पुनम हौरगा गवर्नमेंट गे माइकैदगी फोर्स की माइकैदगी पुनम पुलरगा मसी पोरसे मुततसे ख्वाइदि याना मसी तबसे फाइखकदौनी ड्रग त सिव मिसिंगदे अखोइना मसिंग थिबा ngamde वार्ड सिव मिसिंगदे अखोइना मसिंगजे लाइन थिबा ngami अदरंगा सी पुनसिसदा अखोइ alaman satik punamag loina Manipuri mibong kudiman na hauraga may ke basing jak se mutak na buhona si
International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2025 Kamari Lainana Democratic Students Alliance of Manipur Desam Nasinduna Manipur da Mayuknariba Drug Issue Singase Lengaktana Thamoy Singna Thodang Lorabadata Thingbangamgani Haiba Mosunda State Level Open Debating Competition Ama Modern College da Pangtokre Debating Competition atu da Political Analyst Lehok Thabam Sarachandrana Speaker Oina Sarukyaki Ngasigi Debating Competition atu da Treasury Bench da Mahiroi Tarahumdoi Amadi Opposition Bench da Tarahumdoi Puna Mahiroi Kuntaruk na Sarukyaki Desam Headquarter ge Anti-Drug Abuse Campaign ge Secretary Khangembam Pilot na ngasi iram damase da thengnari bukudong thiningai oiraba singnaba singi marakta mayai kaba nisana naha singbu paktak na manghalakpa ase khwaidagi luba singnaba ama oire asegumba fibam masana leibak asegi tungi laibakti tambangamdaba fibam amada leiri haina mahiroi lub asina lawi haike Miyamna drug issue sing khangdana leiriba drug issue sing asi miyam pumnamakna gyan wakhan taminarakanda wakhan khanthaminarakanda thengnariba drug issue sing asi karino haibaje khangminarakanda naha singda khalliba wakhalon amadi naha singna khalliba drug ki oiba wakhalon sing asi muthatpa ngamgani khanbagi damakta mairoi loop asina sinjaban Press Information Bureau PIB Regional Office Impal Sinduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Numit Kamadi Lainana Media Workshop Berta Pangtokre Ngasig June Kuntaruk International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Numit Kamadi Lainana Manipur Press Club ki Thangjing Hall da Pangtokpa Thoram Aduda PIB Impal ki Director Ingam Pame Amju ki Person Asem Bhakta Amadi NAP ki SP Watam Basu Singsu Singa Loinana Official Sing Amadi Paumi Sing Sarukyaki Palan Numida said the evidence is clear invest in prevention Haibasida Nungi Oiba Wafam Oiduna Pangtok Nari Drug Amadi Masigi Chaiting the Free Oiba World Ama Oihena Bahot Nariba Asigi Manung Chana Jahia Sigi Oina Break the Cycle Stop Organized Crime Haibasida Mityeng Thamli Paumi Sing Amadi Nap Manipurgi SP Interaction Su Pangtoke Numida Siga Mari Lenen Narcotics and Affairs of Border Nap Manipurgi SP Watam Basuna Drug na kunaida isu oihaliba Hiram Singhi Matangda Fongdokladuna Punsigi Tongan ba Hiram Kudingda Drug na Hakting na natraga Nakoi na Sathiba Mangtakpa Nanghali Haike Drug ke safu asi police drug jaba amadi yonba sing khaktagi nate masina khunai amadi leibak asibu tapna loisilakpana aikhoi isa su masi khangminaraga ahongba puraknaba iho asida saruk yamina si haina appeal tawri drug si kana sai atopuna samate mine ne sai mi je ki mate khate mine chai mine yodi mine phatu last mine to think akoro visio hatta visio balance santulan nai life si santulan See balance is a fight that we do. Manipur see war against drug trafficking, war window we have to fought battles in many fronts, and we need to win those battles. Indian Military Academy dagi handakta pass out torak laba ningthaukhong dagi Lieutenant Thokchom Siddharth Singh bu okpagi thoram ngasi ningthaukhong Radha Madhav Lekaida pangtokre Radha Madhav Yausang Sports Committee nasinduna pangtokiba thoram aduda hanagi Minister Govindas Konthawjamna athoiba mithungsing oina sarukyaki Govindas Konthawjamna Thokchom Siddharth na Indian Military Academy dagi mai paklakpa se iramdam asegi yamna chauthok chaningai ne makhata na su iramdam asedagi Siddharth kumba nahakaya Rakigani Haibagi Tazabalay, Levaga Sigi Ladybird State Singi Manungda Piklabasu, Manipur State Asi per capita, India Defense Ta, Kwaidagi Lanmi Masing Yamna, Yauba State Amane, Nordisk Oina Ahanba Lieutenant General Manipur Dagine, Barat Pungak Pada Iram Damasigi Irachakaya, Sarukyari Haibasida, Chautok Chafam Toe, Miribana Ning Buningaba, Ngamdabalati Haibasi, Siddharth Natakle, Haurakli Banaha Sing Ninghan Nabalaitana Honagadabane, Wakal Chet Nakanduna, Ningjariba Pantung Adu, Fangdriba Fauba, Lepaya de Habasi, Kaugunu Haike. Ngasigi Tauramadu the Thokchom Siddharth Singhi Imung Manung, Radha Madhav Yausang Sports Committee Gimi Hut Singh Amadi, Lekai Gimiam Nasarukyake. Manipur da hawkiba pung kunmari gi manungda sample ni footage tobda mioi tara humdoi COVID-19 positive oire ngasi nauna positive oireklaba mioi tara humdoi adudi Imphal East gi manga Imphal West gi taruk Bisnupur amadi Thobal gi mioi amamamne ngasi mioi tara taruk disas tokibaga loinana hauzik fawbada disas tokiba apun mamasing yakhayumdoi yore active case samaga nifumapal leire
Hauzik paugi maraktana tenba break amatang lominase. Hi friends, adom na gari thau hapam matam dadi afaba thau hamna bone. Adom gi khwai gi maru riba liver gi damukta di kari section thorang lo biri. Novocam health care gi original lipsa 5G na adom gi liver son badai ngak thon. Liver gi mapang kangkalan badana tana hakchang pumba gi energy hengalali chaba tumali acidity hantan. Season bio original lipsa 5G. Novocam Healthcare na sajaba original lipsep 5G ahum lobada coffee cup ama free da hapchari. Honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari. Adone hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra. Liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti. Khuding maksibu ngaktokke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule. Jolip 100% natural syrup and capsule. Matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu. Capidon cup syrup. Break itung da taram nokchori makhataba pau pizari. Tara-taret Suba Manipur State Film Award 2025 Lautokre Lifetime Achievement Award Manipur Film Gipana Dr. Arambam Lokendroda Piragani Manipur State Film Development Society MSF DSK Review Hall the Pangtoki Batharam Amada Award Sing Adu Art and Culture Gi Commissioner M Joina Lautoki Bane Handaki State Film Award Asida Best Film Critic da Asangbam Netrajit Non-Feature Film da Special Jury Award Oina Maibam Brazesori na Putokpa Tiam Devendrana Direction Piba The Legacy of Fourth Generation Amadi Special Jury mentioned the Director Huidrom Rakesh ke The Silent Performer da Piragani Feature Film gi oina Manoranjan Longjamna Direction piba Asem Nawang Amadi Sanasam Amarjit na puthokpa film Langoina Best Feature Film gi award fanglagani Film asigi Director Manoranjan Longjam na Best Director gi award fanglagani Best Screenplay Writer da Oitare film gi Lamba Mayum Premchand na fanglagani Film asimaki Suras ngasipam na Best Actor in Leading Role Male Amadi Sunita film gi Narmada Sawgaizamna Best Actor in Leading Role Female da award fanglagani Best Actor in Supporting Role Male da G Boni Sarmana Langoi film amadi Best Actor in Supporting Role Female da Oneness film ge Maya Chaudhary ne fanglagani Best Sal Artist ke award na Naitom Satpi film ge Naitom Satpi film ge Alka Thongamna Best Cinematographer da Una film ge Regan ke H na fanglagani Film asema ki Tony Ahibam na Best Music Director amadi Oitray film ge Razu Mutumna Best Music Director Background Score Una amadi matam film ge Asok Kumar Moirangthemda Best Lyrics film ani asema ke saisakpa Arvind Soibamna Best Playback Singer Male aduga Pusparani Huidromna Best Playback Singer Female tare amadi una gi Soma Laistramna Special Mention Lead Actor Female ge award su fanglagani hairi Best Screenplay adapted screenplay writer Robert Catonium, Best Actor in a Leading Role, Male da Suraj Nasekong, Best Actor in a Leading Role, Female da Narmada Sawajam, Best Actor in Supporting Role, Male da G Boni Sharma. Ministry of Social Justice and Empowerment, Department of Empowerment of Persons with Disabilities, Government of India ge notice samagi matung ina Office of the State Commissioner for Persons with Disability Manipurna Persons with Disabilities Singi National Award Pinabagidamak online application nomination kauri application nomination sing ministry gi website www.award.gov.in da online gi khuthangda July 15 fawgi manungda thazilakpa yagani haina State Commissioner for Persons with Disability Manipur W Biraharina thokpa cherol amana khangalakle
Yot pokpa yot ningtau kamlangba thogal lufna sinduna kanglon chumna umanglai harauba haibasida nomagi oiba puna wakal tamina bagi thoram amangasi thawbal khetri lekai dalaiba ivudau kamlangba laibungda pangtokre Thauramadu Ukalgi General Secretary Mutum Maniton Maitei, Manipur University of Culture Gi Department of Umanglai Haraubagi Assistant Professor Dr. Thaunauzam Ruhichan Amadi Ukalgi Executive Member Longjam Rakesh Nalai Haraubaga Marilainaba Hiram Kada Akanaba Wangang Loising Oike. Manipur Gi Pung Cholomna China gi mahiroi singi pukning singsinba ngambada natana Manipur da laktuna pung tamning bagi apamba fongdorakre haidi wafamase India gi naha oiriba artist kun khangatuna China gi Yunnan province ke mahiroi singda India gi arts and culture utkiba young Indian artist delegation da saruk yaruba kakching wairi dagi hauzikna Biswavarati Santiniketan da Prukisnis oina leiriba Moirangthem Kendrada Yunnan gi University ki mahiroi singna fongdorakibani tha se ki tara mapal dagi kunithoi fawba India ki artist sing aduna seminar workshop kam production sarukya bada natana interaction program kya su sarukya ke Yunnan gi mahiroi singda pung cholom su tambiram ke mahiroi sing gi maikai dagi team aduna achen ba matamda tambiram bana mapung faba oidabana makhatana Manipur da laktuna tamning bagi apamba fongdorakibani hairi Panbayai Mirangthem Kendra West Bengal gi Biswavarati Santiniketan da Sahin Nepal Rom Pungi Oja Oina Lairakpada Natana Mamang dasu Ustad Bismillah Khan Yuba Puruskar na Chingba Award Fanglakraba Pungi artist ne Handa Khala Kibasisu Manipur dagi Oina Mahak Mathantani Hairi State asige handloom amadi handicraft ki product ahum GI tag fangkre nauna product mari ama apply tauri ahenba product ani apply tauna ba thorang tauri haina Directorate of Handloom and Textiles ki Joint Director TS Basantana Fongdokre Development Commissioner Handloom Ministry of Textiles na sponsor oiraga Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation na sinduna nilakuthi da laiba urban hatta mitara marini chupna chatharakpa State Handloom Expo Hat Karga Mela ngasi loisin kibaga mari leinana Directorate of Handloom and Textile gi Joint Director Oibadan Natana Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation Limited ke General Manager TS Basantana Fongdokibani Wangkai Ketel Asang Bidalaiba Pantobi Arketa Pangtokiba Mela Loishin bagi thoram aduda TS Basantana Makataraduna Ministry gi meeting makada Directorate ke maikai dagi lamda masigi fisabi singda ataba mamal chada kuntra subsidy lang District Textile Office ke Khutangda Fanganba Haure Piriba Langsu Ministry na Ayaba Piraba Quality Laiba Lang Makal Aduni Masida State Asigi Handloom Amadi Handicraft ke uba product sing Mamal Khara Tangbana Potsit Wat Pagi Wafa Ma Laklibasi Review Tawbuchangi Haike Customer की माना पाम मुतुंगी ना अकोई जो मयासी मणिपुर मपाला स्टेट की मपाला अमसु एक्सपोर्ट को कमी आने ना प्रोडक्ट में आम मशीन सी ना कोई मशीन तो कोई में आम को चाहिए मतलब करना तो इसे को पैकल तो नहीं GI प्रोडक्ट से कोई बहुत बल्क मरी हमारा 2023 दा अप्लाई तो की मधुरी मरपतुंगा 2023 दा अप्लाई तो की मधुरी मरपतुंगा कोई अन्य मतलब ना कोई करे तो नहीं मसीदी GI प्रोडक्ट से कोई याना यूनिक होइबा इसागी लमदा सामना मिनसु अबई डुप्लीकेट्स तो होल अदुना कोई डिजाइनर्स जो हाई यूनिट माइक और डिजाइन या हम तो कोई भी प्रोडक्ट से स्टेट की मपांगा कोई इंडस्ट्री लेवल दा यौना लब तौसी है Kha Manipur Yoga and Nature Cure Association Kakching Nasinduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Thoram Anand Singh Yoga and Nature Cure Research Hospital Kakching Dangasi Pangtokre Thoramadu SP Kakching Priyadarshini Laisram Kha Manipur Yoga and Nature Cure Association ge Chief Functionary Dr. M. Rajkumar Amadi District Social Welfare Officer Kakching Seram Asana Maruiba Mursing Wina Sarukyake International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ki thoram ga mari lenana Indian Red Cross Society Manipur State Branch and National People's Youth Front ka khutsamna duna Rimsta Blood Voluntary Blood Donation Camp pangthokre
RIMS Imphal gi Department of Transfusion Medicine da pangthokiba voluntary blood donation program aduda NPP Manipur gi luchingba sing National People's Youth Front ki members sing amasung Indian Red Cross Society Manipur gi mihut sing yauna atay miyoy kyana EPK NPP Manipur gi IT and Frontal Organization gi General Secretary Laitonjam Zayanandana nisa yauna drugs da laituraba sing ase kannabagi damak lenga kamadi mari leinaba sing na chapchaba miting changduna makhoi bu kannabagi damak lawbayaba thorang sing paikhatpa amadi lawbayaba thodang sing lawbagi tangai fadaba leigani state ase da lairiba mipung khuding makna nisa yauna drugs da laituraba miyo sing asibu ningthina counseling piduna achumba lambida lamjingbagi chapchaba thodang adu lawminasi haike ngasi sigumba malemgi sigumba drug ki mayokta leba numisina lakpu matamda drug se muthat ke hairagadi tasena drug si nervous se drug pe lapthu anba khakdana tana drug ki koi gi business tawiba achouba koi gi phamnai ba jingse masi jo koi general ba khonai ba myam je masi thiduoga mamang leba drug nun phagi bi case ki leba myam se masi thiduoga justice piba masudaka oi pharaga thadokpa na tawa justice piba masudaka oi habise ofon je thamjaraga tension jari National People's Youth Front Manipur gi President Nongthombam Vidyaranina International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi numit asida lamdam asida leiriba nahasing nisada gi lapthok na leiraga tinjang kaijang daba miyoi khunai ama semgatpada thodang lominasi haike International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi thoram ngasi Kaksing District ki Kurau Pokpi da leiba Taramatoi Suba Indian Reserve Battalion Sinduna ngasi Thauramadu da Taramatoi Suba IRB gi CEO Luther Nungsa Suvedar Utam amasung Jamandar Ibo Tombina Maroiba Mithunglen Singh oina sarukya ki Thauramadu ga mari lenena sarukya ki basingna mayai kaba chunjaki mayukta amata oina lemina naba wasaksu lawmina ke District Police Thawal Nasu say no to drugs, yes to life Habatimda, Pauzel Puba Bike Rally Amagaluna, International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Thoram Pangtokre, District Police Thawal Gi Makok Thongbo Officer Kya Yauna Personal Kya, District Social Welfare Thawal Gi Staff Amadi, Youth Kya Nasaru Kya Duna Chatkiba Bike Ki Rally Adugi Manguinana, Deputy Commissioner Thawal Hana Kamaina Luchingduna, Miampuna Drug Season Abalep Lesi Haina Punawasak Lominake. Lilong Hauribi College Gate gi Hauribi College mamangdagi DC Thobal na rally adu lamthake DC Hana Kamaina Thobal District ke miyamna drugs ki lambida khong thangjilagum se hakchang fanana ba nungai yai fanalaina na ba lambida chatlasi haina miyamda appeal tawke District Administration amadi District Social Welfare Office Imphal East ka khutsam naraga International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking amari lainana layekpa changdamnabagi manamathum yenthokpagi thoram amanga se Porompa DIC Hall da pangthokre tongan ba school gi mahiroi sing yauna pangthokiba thoram aduda Imphal East ke Deputy Commissioner Dr. Nivedita Lairelakpam Additional Deputy Commissioner RK Dayananda RIMS ke Secretary gi HOD Professor Dr. RK Lenin amadi Kripa Foundation Project Director KSS Ziban Malana Atoiba Mithunglen Singh Oike Deputy Commissioner Imphal East Dr. Nivedita Lairelakpamna Nisa Haibasi Angang Ahal Khaiba Leite Masina Fatraba Nisa Sizinaraga Thona Faba Amani Khanba Yaroi Isana Khangna Nisa dagi lapthokpa ngamlaba matamda Thona Faba Haibane Haugulag libangang singbu nisa dagi kanba ngamnaba aikoi pumnamakna hotnaminaba changi maramaduna lamdam asibu nisa gi paktagi mapung fana lapthoktuna masa mau faba ama ohlase haike Ministry of Social Justice and Empowerment Government of India gi miteng makada India se tinjang kaijang daba mapangal kanba India ma oiba ngamnaba gi pandamda Bharat ki Prime Minister Narendra Modi na hauki bachahi lisingani kungi August ki tara manga dagi hauduna drug free India ama oiba ngamnaba India gi district chani gi humbadara ni thoida haudokiba nasa mukta Bharat abhiyan Bisnupur district asu category ani thoktuna district level sport painting competition ama galonina pangthokre District Administration Bisnupur amadi District Social Welfare Office ka puna khutsamna duna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2025 team da Kiamba Ningsing Sanglen Bisnupur da pangthokiba thoram aduda DC Bisnupur Puja Elangbam District Social Welfare Officer Nikita Thangjam Miss Universe Manipur 2025 Nirupama Sarangtem
Femina Miss India 2024 Chansui Khai Saruk Yakibaga Luinana painting competition aduda Bisnupur district ke school kuntra mangatagi mahiroi chahumga humfuma thoina saruk yaki makok mathang taraba mahiroi singda sel amadi certificate piduna pungning thogatki Lamyan ba Irawat Memorial Integrated Trust Manipur na su sinduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ki thoram pangthokre Janems ki Department of Psychiatry ga khutsamna duna Janems ki Conference Hall da pangthokpa thoram aduda Janems ki Psychiatry Department ki Assistant Professor Dr. Nelson Loitongbam amasung Youth of Manipur gi Chairman Sinthangamba Laurembam na thoram gi resource person sing oike Lamyan ba Irawat Memorial Integrated Trust Manipur gi President Malem Thongamna Lamyan ba Irawat Memorial Integrated Trust Manipur na maruina jahi tara Nepal fawbugi manungda leibasing nisadagi laptop na lainaba awareness pibugi thabak Jenims ka khutsam naraga changsili maruina nisa season naraga thadokpa pamlaga su thadokpa ngamdriba singbu makoi da treatment gi mateng su piri masida miyamna su mateng pibiu haike Rotary Club of Polo City Imphalna Rotary District Grant ge Matenga Loinana Water Sanitation amasung Hygiene Project ki makada Relief Camp Olechom amasung General Home Taramarida ising hapnanaba tank Taramari kutsinakre ngasigi thoramasida MLA Thangsam Arun Club asegi President Soviet Alangbam President Elect Dr. RK Ratan Kumar Secretary S Pesorzit President Dinesh Saubam Susarukyake Ngasi nong manini asida chukiba akan manong na maram oiraga kumbi gi yaima Model Girls High School kumbi awang high school da hangba relief camp ta ising thumzen kre yaima Model Girls High School gi oina di tumpham safam ka fauba ising thumzen kibana fibam chahok dabaga loinana ising gi mayeng khara tarabasu ana ayek kaya ama yaurak payabagi fibam lairi amaromda kumbi awang high school gi oina di laifam chafam kya ising na thumzen rabasu relief camp adugi akoiba mafam sing amadi lampak kaya ising na thumzen kibana relief camp ani adu dalariba IDP singna marilinaba singna metyang changbinaba pukning singsili isingna thumjan badagi awana taraba IDP singidama kumbidagi moirangthem mega chandrana relief camp ani gi fibam koina chatuna yangsin ki baga loinana khudaki oina angamba sel ki mateng pangkre aduna ilenaba singna koisi sahi ni su henjele relief camp silai do jaragadi koina si thumiba jaga se tang saka market orego soma orego sakini jangan jeni habati thum dana ba kai to baja bage habado supam je duga anai hatare kuchi siangang kundang na hobo jawri di makongam su jawri ba si kan kan saka sategi ko sumbang ka khan ni haita sigi je hoi pat om da ta ga dawrim ne ko pat om da ta ga dawrim ne duga pat om da ta riba ko si hojiki kaino duna hoi phumdi duna thachin duna haitare bak om sing da wai dungam da wai tar hojiki duma sendo ga dia hoi gi yamna thuna mayeng ta ga ni ha gi asa di lei saiton da sari ba khoi gi yum ji loi chalaga khoi khara thuna chang ba pa me si sida lei be se khoi chuat pa sida yam wa yamna da tai sa da ba phibam ma yo la ni khoi supam pa jedre adura mutang khoi sa sa yum da ka bu sang oi su sabiraga pakhal ba khalaga lehen biwa sinaina government da ina kanjning badi Plastic na environment da sokan badan natana global warming da su mateng pangsili plastic tolak tringai equina season naramba sing amukha na season bada mangjaba laite haina environment and climate change ki director Dr. T Brajakumar na Directorate of Environment and Climate Change na World Environment Day ga marilena na chahi asigi team ending plastic pollution globally haina haiba asiga marilena na pangthokpa symposium competition hogdopagi thoramda haikre Prompata Laiba Directorate of Environment and Climate Change ki auditorium hall da pangthokpa thoram aduda Director Dr. T Brajakumar na makha taraduna symposium asi college kuntaret na sarukyari Green Revolution Environment Literary asi educational level dagi hoba ase yamna maru oi masidagi wakal tana chatkiba matamda aikhoi loina wakal tamina bangamgani haike Sabungkok Saubom Lairimbi Sanglenda District Legal Services Authority Legal Aid Clinic Nungbrang na Nongmapanba Mifamlub Sabungkok amadi Manipur State Legal Services Authority Masal Saga Kutsamnaduna Nomageba Legal Awareness Program ama pangthokre pangthokiba thoramadu da advocate Yam Ras Kisorna hauzik khoi Manipur da thokliba thodok wathok crime ayamba chada humbudaradi sahi sudana yum palaba sing amadi makhoi gi imong manungda ayamba oigali haike
Art Society Manipur na sinduna Voice of Colors and Strokes sign mingthonba Group Art Exhibition nama Kolkata gi Birla Academy of Art and Culture da June gi tang kunmari da haudokre. Exhibition ase da puna painting amasung graphic art yangkai mathoi utli loinana. Exhibition ase da Manipur gi nupi artist ahum yauna puna artist kunmari na sarukyari. Exhibition ase lakliba June gi tang kunmapal fauba chathagani hairi. Manipur Fire Service na sinduna mangarak suboyna numitum nigi oiba hospital ama di nursing home singi Fire and Life Safety Training Program ama Manipur Fire Service ke headquarter the location kre Tauramadu da Fire Service ke Director L Nabachandra yauna atai official kyasu sarukya ke District Nepal dagi lakpa hospital ama di nursing home kuntaru ki doctor nurse ama di security staff puna yangkai tarit na sarukya ke Loisin bagi tauramadu da firefighting equipment kya utpaga loinana kamdaw na sizinnagadage haibagi matangda takpi tambike. Chatkiba Chaichat Kunmari da Manipur Police na Pripak Progi Active Kadarni haina phare hairiba Thaudam John Jackson Singh Elias John Elias Hamzid Chahini Funitoi Liwa Road Ahong Sangbam Lekai dagi miyo ase Party Madima Sigi Lanmi Sanglo Pingang Lanmiga Hiram Amatada Marilena de Haina Luba Sigi Assistant Publicity Secretary L Ningsing Bana Kuyek Piduna Thadurakpa Sirolamana Hairi Pambaina Luchingba UNLF ki Central Committee ki member Sinam Pankai Elias Somendro Thangmai Bandagi Miyoi Asibo Ngarang Manipur Police na arms smuggler ni Maral Season duna fare hariba se Manipur Police ke Samjin Sajin ba Yumfam Yaugdaba Aranba propaganda ni Haina Pambaina Luchingba UNLF ki Department of Publicity and Education ki Director Sarai Rongba Thokchomna Thadurakpa Cherol Aman Hairi Pankaidagi Fagatli Hariba small arms sing aduda Yauriba Smith and Wesson 9mm ki pistol Smith and Wesson 9mm ki pistol 6 sword 9mm ki pistol Glock 19 pistol Hariba Kutlai Maria se UNLF ka Government of India amadi Government of Manipur ga khudyak pinaduna Chanariba peace agreement asigi ground rule gi matung ina agreement adu ki makhada nakal ani na punsinduna semba Peace Monitoring Committee na ayaba piraba matungda party na CCM gi Personal Security Officer singda isu tawba kulay sing ni hairi. Amaromda numid adumaktada Manipur Police na fare hairiba Konthauzam Open Row Elias Ibomcha Tokpam Tomsa amadi Kaithelakpam Sarachandra Makhoidagi Fagale hariba kuchukulay sing adu lub asiga hiram amatada marilayna de Makhoy party ki member nati hairi. Jerola Sinamaka Taraduna Lilong Hangam Thabi Ariadagi Fare Hariba MD Islam Khan Elias Atappa Hayel Lobuk Mayai Lekaidagi Miyoi Asisu Lubkamari Laina de Tawongasi Lub Asibu Laibak Miyam na Lana Uhanna Bahot Naba Amasung Party Gimingchat Sokan na Bahot Nabani Hairi ZDU Manipur State Unit ke Vice President Sanjoy Ahanthem na luchingduna kumbi SC ke manung dalaiba relief camp sing amadi SCSC ke manung dalaiba Arambai Tingol Singda Tengbang Polam Sing yan tokre Sanjoy Ahanthem na togliba irang asina awa ana kaya mayok na duna chahi ani hena relief camp sing dalairakliba singna thamoy sokna tamlakiba wakat kaya taruraga lamdamasigi mihut singna marwaina ruling MLA singna mathauna laina thabak tawhaningi BJP amadi Union Government na lawfam thokpa thaudang lauduna thokliba irang asi thuna loisina bahot nagadabani haike Vision Center Development Committee Langjing Achoba Makhalekai Yaifalamjing Club Women Development Association Langjing Achoba Makhalekai ke puna kutsam na duna nongmagi oiba lemna mit layeng bagi thoram ama lekai segi community hall da pangthokre thoram adu da lamdam adu ge akoiba da leiriba mioi kayana layeng ki Sanabagi Power Kugi Senior Sports Journalist Boya Ningthozam dagi lobirase Anisuba Premier League ki ngasi sanakhiba match da Anoba imagi mangal M khabam namkhaina Khetri Irin Mapal Youth Club KIYC Khetri Awang Lekaibu maitiba pikrai Sheikh Babu Macha Memorial Trust ni sponsor Tauraga All Manipur Football Association gi meng makhada Mamang Thagi April gi tang kuntaretegi tim taranipan grubani thongna khaidutuna lamlong thongkhong da leiba artificial tap ground da sanaba hokiba Anisuba Premier League ki ngasi tongan ba lanai club singna sel piduna tap ground waibigi match sing sana halabasu semjin sajin ba watpigi mami tariba langjing tap ground sanakiba ahan ba match da Southern Sporting Union SASU singjami amadi
Wangoi Football Association Wangoi goal amamam chanaduna draw chakre. Southern Sporting Union SSU Singjamai goal adu Robert Usamna Metski tare suba minita sanki. Wangoi Football Association Wangoi goal aduna Sirom Sinibasna Metski humpumanga suba minita sankibane. Ani suba Metski sanakibada Anova imagi mangal M Khabam Namkhaina Khetri Erin Mapal Youth Club ke IOIC Khetri Awanglekai bu gol ani amada maiti bapi khibane M Khabamgi mai pakbi gol ani adu Thiam Amuzong maiteina Metski Yankhaini thoi subamadi humpuma thoi suba minita sanki Mets sida maiti kiba ke IOIC Khetri Awanglekai gi amatangar gol aduna Khumanthem Taibangan bana Metski kunmapal suba minita sanki Boxing Federation of India ki meng makhada tha sigi tang 34 dagi sai NBA Rohtak Haryana da satarakiba taruk suba Junior Boys and Girls National Boxing Championship ta Manipur na goal ani bronze mari pun medal taruk laukiba galunana nupa ki best boxer ta khibada nungai ba mati harauba phongdok laduna hauji Haryana da leriba Sarita Regional Boxing Academy mayeng Imphal ki coach amadi Manipur team ki coach Y Priyo Kumar na championship asida saruk yariba Manipur ki boxer singi performance singi matangda network asida phongdorakibada taruk suba Junior Boys and Girls Boxing National Championship asida koi Manipur ki coach oina hi lakshabani Manipur ki oina mi kuma thoina saruk yaduna chanajabani bi mapalama nupa tarani thoi sida medal taruk lowe gold ani bronze mari gold logi badudi koi long jump radamani 37 kg da nupi gi adu nupa dana koi lanchenba 50 kg da adu nupa ki best boxer jo koi Manipur ta jare lanchenba 50 kg gi gold wa ngasina adu hoji koina mamang dagi koina hantak junior gi nupa ja national championship asida koi Manipur gi na khadigi chawa medal achievement lobung nje adidi habidi hoji leiriba situation irang adigi isim chawi bagi mayokna ba wa koi team to ju phangte adudina koi masa gi academy da training tawraga yam kanna oja sing na thawai jaw no hona jaraga masa academy gi posting na kanna hona jaduna koi ngasi si level ji obong jamjabani adu hoji irang marak sida adigi isim chaw marak sida game to gudo ju game ju to phangde aduna yam chaw achievement ama phangse ko sumoina yam harap je Manipur gi yam chathuk changani Swimming Federation of India ki meng makhada tha sigi tang kunithoi degi Aquatic Complex Kalinga Stadium Bhubaneswar da satarakiba humputara Nepal suba Senior Aquatic Championship ngasi loisan khre championship asida Manipur gi swimmer sarungbam athauba maiteina individual medley event ta final round changmangam duna Manipur gi puari sem khrabasu championship asida Manipur gi nupa swimmer ahum nupi swimmer ahum punna swimmer tarungna saruk yakhibada medal amata lobangam khidre Aroibada Mariba Pau Omokana Pizari MLA ke Chibom Chamasung MLA Y Khemchana Manipurda Anobalenga Kama Semnabagi Party ke President A Sardaga Thambal Sanglenda Unaduna Kanakre BJP na thokli bairang asi karam la loishingani haibaromda mai onsinbagi mahutta election yamna pamlagadi assembly dissolve tawraga fresh election thingnasi haina MPCC ki president Kaisam Megachandran haikre Churachandpur ki Lanjan naraklaba singna lengakta thamki bawafam numit mangani gi manungda thabakta onthoktrabadi mathangi numita ki khongjang sangsilagani hairi Amadi International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ni Thoram Manipur da su pangtok nakre. Ngasigi oina de sibina sandok chaba Manipuri pau matang asalo shinjare miding tabli